Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wa maulana ila amilin wal qurra'il mukhlisin wa aimatil hadithi wal mufassirin wal usuliyin wal fuqaha wal musannifin wal muallifin wa khususan ila ruhi muallifi hadal kitab al-imam Jalaluddin As-Suyuti wal imam Jalaluddin Al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'umihima wa a'ada alaina ba'dinu wa barima asrarihim ini dunia wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tafsir Jalalain Al-Baqarah ayat 270 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazrin fa inna Allah ya'lam wa ma lil-zalimina min ansar wa malan utawi sedekah utawa perkara anfaqtum kamu sedekah sapa sira ing mah nyatane min nafaqatin saking nafaqah adaitum tegese nekani sapa sira min zakatin saking zakat au sedekatin utawa sedekah au nadartum utawa wis nadar sapa sira min nadrin saking nadar wafaitum fawafaitum mongkon nuhoni sapa sira bihi kelawan nadar fa inna allaha mongko setemene Allah iku ya'lamu mudaneni sapa Allahu ing ma bayu jazi mongko bales sapa Allah ing sira kabeh alaihi ing atase ma angpakum wa malil zalimina lan ora aku tetep kedhe pira-pira wong sing zalim biman zakati kelawan nyegah bayar zakat awil nadri utawa nyegah bayar nadar au biwat'il infaqi utawa kelawan nyelehake infak biwiri mahalihi ing dalam liyane panggonane infak memang sillahi saking piro-piro maksiat marang Allah min ansorin utawi piro-piro wong kang nulungi mani'ina tegese piro-piro wong kang nulungi kang nyegah lahum marang al-zalimin min adabi saking siksane Allah. Ya. Apa-apa yang kamu infakkan atau kamu telah bernadar lalu kamu menyelesaikan atau memenuhi nadar itu, maka Allah Maha mengetahui mengenai apa yang kamu lakukan. Artinya zakat, sedekah, nadar itu kan yang ngerti kita sendiri.
yang mengerti bahwa harta kita itu sudah sampai 1 nisab atau belum, itu kita. Maka kalau kita tidak mengeluarkan zakat itu, mungkin orang tidak mengetahui bahwa kita ini sudah berkewajiban zakat. Tapi Allah Maha mengetahui. Ada orang bernadar dalam dirinya, kalau saya lulus sekolah, saya akan puasa 7 hari misalkan. Ternyata sudah nadar begitu, terus tidak dilaksanakan. Padahal dia tahu, dia sendiri yang mengetahui nadar itu. Orang lain nggak tahu lah apa-apa, tetapi Allah Maha mengetahui tentang apa yang kita nadarkan itu tadi. Bismillahirrahmanirrahim. In tubdus shadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Intubdu lamun mertelaake sapa sira, tudhiru tegese ngedengake sapa sira, as-shadaqati ing pira-pira sedekah, jamak muannas salim mansub nganggo kasrah. Ai an-nawafila tegese pira-pira sedekah sunah. Fa ni'imma hiya, fa ni'imma mongko iku sak bagus-baguse suwiji-wiji. Fa ni'imma mongko iku sak bagus-baguse suwiji-wiji. Hiya utawi sedekah. Ai nikma syai'an, ai nikma tegese iku sak bagus-baguse apane syai'an suwiji-wiji, ibda'uha utawi mertelaake sedekah. Tapi wa in tukhfulan lamun nyamarake sapa sira ing sedekah, tusirru tegese ngemerahasiakan sira kabeh ing sedekah. Watu tulan padha aweh sira kabeh ing sedekah. Al fuqara ing pira-pira wong fakir. Bahwa mongko utawi napa niku infak ikhfa ya. Bahwa mongko utawi intukhfuha iku khairun luwih bagus lakum kedue sira kabeh min ibda'iha tenimbang saking mertelake sedekah wa ita'iha lan saking nekake pemaringi sedekah al agniya ing wong-wong sing sugih. Ini berbicara ayat intubtus sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ayat ini menurut Imam As-Suyuti berbicara tentang sedekah sunnah. Kalau sedekah sunnah itu lebih baik sedekah itu dirahasiakan, artinya tidak ditampak-tampakkan. Tapi kalau kamu menampakkan, ya itu fa ni'mah, alangkah bagusnya. Tetapi wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairun lakum. Tapi kalau kamu menyembunyikan sedekah itu,
lalu kamu bagi-bagi kepada orang fakir-fakir, maka itu lebih baik daripada kamu menampakkannya. Sekali lagi, ini urusannya kalau terkait sedekah sunnah. Tentu saja demikian juga dengan amalan-amalan sunnah yang lain. Sholat kok sholat sunnah, apike niku diumpetno, ojo diketok-ketokno. Tapi nek sholat fardu niku apike diketokno jamaah rame-rame neng masjid utawa neng mushola. Demikian juga kalau sedekah itu wajib, ya misalkan zakat, sebaiknya memang ditampakkan untuk menampakkan syiar agama dan juga agar diikuti oleh orang-orang lain agar mengikuti melaksanakan yang fardu itu. Jadi ini apa namanya, ayat in tubtus shadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum. Amma shadaqatul fardhi lan iki diterangake. Anapun utawi sedekah sing wajib iku fal afdalu utawi kang luwih utama iku izharuha mertelaake sedekatul fardhi. Untuk apa? Liuk tada supaya yentoh dinut, liuk tada supaya yentoh dinut apa bihi izharuha, apa bihi izharuha wa ilwali alla yuttahama, lan supaya yentoh ora di cipta Allah sapa wa li alla yuttahama, supaya ora dicipta Allah sapa wong. Dicipta Allah itu artinya dicurigai. Orang dicurigai tidak mengeluarkan zakat. Ayo wong sugih tapi kok ora tahu ngetolno zakat, padahal ngetolno terus ning dirahasiakan. Maka kalau amal itu fardu, sekali lagi zakat yang fardu sebaiknya memang ditampakkan agar bisa diikuti oleh orang lain dan kemudian tidak menimbulkan kecurigaan orang lain. Wa ita'uha utawi maringno sedekatul fardhi al fuqara ing wong fakir, pira-pira wong fakir iku muta'ayyinun dadi fardhu ain. Jadi tertentu, maksudnya untuk sedekah yang wajib, zakat kayak zakat itu wajib untuk diberikan kepada orang-orang yang fakir atau miskin. Tapi kalau sedekah sunnah boleh diberikan kepada orang yang kaya, tetapi akan lebih baik kalau diberikan kepada orang-orang fakir. Wa in tu'tuhal wa tu'tuhal fuqara wa huwa khairul lakum. Sedekah sunnah oleh wong sugih, wong melarat diparingi. Ya. Sampai nyembelih wedhus arep sedekah ku tangga-tangga sing sugih ya entuk, tangga sing melarat apa meneh entuk kabeh diparingi. Tapi nek zakat sing sugih-sugih ora oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukaffiru lan ngilangake sapa Allah bil ya'i wan nuni. Utawa fal yukaffiru diwaca nganggo ya lan nun. Ana sing wal mukaffiru, ana sing wa yukaffiru. Majzuman hale diwaca jazm, ana sing wa yukaffir utawa nukaffir. Kenapa kok dibaca jazm? Bil atwi kelawan ngatofake ala mahalin ing atase mahale atau kedudukane lafal. Kedudukane lafal niku mestine nggih
Wa kan setelah ada syarat intubdus shadaqat itu fahuwa apa namanya wa intukhfuha fahuwa khairul lakum, fahuwa khairul lakum itu fi mahallil jazmi karena jawab dari in, maka dari itu yukafir bisa dibaca jazm karena dia menjadi maktuf kepada mahal jazm dari lafal fahuwa khairun lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Ala mahalli fahuwa ngaten nggih. Ing atase mahale lafal fahuwa. Fahuwa niku mahalnya mahal jazm karena sebagai jawab dari syarat in wa in tukhfuha. Wa marfu'an lan halid diwaca rafa wa nukaffiru wa yukaffiru alal istighnafi ing atase dadi kawetane kalimat angkum saking sira kabeh mimba disayyiatikum saking sebagiane pira-pira kejelekan ira kabeh. Wallahu ta'ala bima ta'maluna bima kelawan perkara ta'maluna kang lakoni sira kabeh iku khabirun dat kang waspada. Alimun tegese dat kang mau ngudaneni bibatini kelawan batine mah kadzohirihi koyo dene zohire ma. Jadi makna khabir itu mengetahui hal-hal yang sifatnya batin. Alim itu lebih mengetahui hal-hal yang sifatnya zohir. Layakfa tegese ora samar alaihi ngatasé Allah apa sayun suci-wici minhu saking ma walamma mana alan ing dalem nalikane nyegah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyegah minat tasadduqi saking paring sedekah alal musyrikina ing atase pira-pira wong musyrik liusallimu supaya mlebu Islam sapa musyrikin nazala mongko temurun apa laisa alaika hudahum dawuh laisa alaika hudahum laisa alaika hudahum walakinallaha yahdi man yasha wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tudlamun. Laisa ora ana iku alaika ing atase sira apa huda nuduhake musyrikin ayan nasi tegese nuduhake menungso ila dukhuli marang mlebu fil islami ing dalam Islam. Innama alaika angin bestine ku tetep ing atase sira al balaghu utawi nekake risalah. Walakin Allah tetapi nata Allah iku yahdi nuduhake sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah hidayatahu ing nuduhake man ila dukhuli marang mlebu fihi ing dalem Islam. Ditegaskan laisa alaika hudahu, engkau wahai Muhammad itu tidak memiliki otoritas untuk memberikan petunjuk kepada seseorang. Mengapa? Karena yang memiliki otoritas untuk memberi petunjuk kepada seseorang hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loh,
Yang dimaksud apa? Bukankah kita bisa memberi petunjuk, menyampaikan ayat-ayat Al-Quran, menyampaikan nasihat-nasihat? Itu namanya memberikan petunjuk dalam pengertian menunjukkan jalan. Ini loh, jalan yang baik itu ini, jalan yang buruk itu ini, yang begini dosa, yang begini haram, yang begini halal. Itu namanya petunjuk yang sifatnya umum. Tapi petunjuk dalam pengertian dia menerima apa yang disampaikan itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita menunjukkan jalan dia. Ini loh, nek cara Al-Quran, pangeran niku siji, kewajiban yang wong niku sholat, iman pada Allah, pada malaikat, kepada kitab, pada rasul dan seterusnya. Itu petunjuk yang sifatnya umum. Tapi petunjuk dalam pengertian dia menerima jalan yang ditunjukkan itu adalah yang disebut yahdi mayyasha, itu di situ. Semua rasul, semua nabi, bahkan dai itu semua memberi petunjuk. Artinya dalam pengertian memberikan petunjuk mengenai mana jalan benar, mana yang salah. Tetapi apakah orang itu menerima petunjuk yang benar atau menerima petunjuk yang salah lalu ditinggalkan, itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidayah niku sing jenenge hidayah niku mahal sekali. Wa ma tungfikuna walamalan utai barang tungfiku kang padha infak sapa sira kabeh min khairin saking bondo, malin tegese bondo, wali angkusiku mongko iku manfaat maring awak ira kabeh, li anna thawabahu kronos temenatai ganjarane infak iku laha kedue angkusiku. Jangan dikira bahwa kalau kamu infak itu untuk kepentingan Allah, ya. Jangan dikira. Itu semua adalah untuk kepentingan kamu semuanya. Maka sebenarnya orang kalau memahami ini secara benar, maka orang itu memang seharusnya tidak eman-eman kalau dia berinfak, karena ini adalah li'ang musikum. Orang infak itu justru secara, kalau dibahasakan secara lebih lebih ekstrim, itu orang infak itu kan egois ya, sebenarnya. Jadi kamu jadi orang egois untuk akhirat itu bagus. Artinya karena apa? Kalau ketika kamu menginfakkan sesuatu, kamu berarti sedang mementingkan kebutuhanmu di akhirat. Karena itu hanya untukmu, tidak untuk orang lain. Ya. Padahal orang kalau di dunia kan rata-rata cenderung egois, tapi kenapa kalau urusan akhirat pada malah mendahulukan orang lain? Ya kan, aku orang infak lah sampean wae sing akeh, itu sampean wis infak akeh wis cukup lah, aku ora usah melu urunan. Berarti dia tidak memikirkan dirinya untuk di akhirat. Padahal kalau dia mau berinfak itu manfaatnya hanya untuk dia sendiri, bukan untuk Allah. Makanya kalau orang kok mendahulukan orang lain dalam hal akhirat kebaikan itu makruh. Arab jamaah, ono soft awal kosong, ono soft awal kosong. Sampeyan tangi wong loro, sampeyan nawani wong liya,
monggo jenengan mawon sing ngajeng teng mburine imam kuwi kosong. Iku makruh. Al-itharu fil ibadah niku makruh. Nah, persoalan ibadah ojo ditawak-tawak wong, maksudnya ono tempat kosong itu ning gone mburine imam sampean arep anu apa jamaah biasanya Jumatan itu to. Jumatan itu ono soft ngarepe sing kosong malah sampean mangga-mangga no. Sampean ngarep monggo jenengan ngajeng. Mestine sampean sing maju. Ya sampean sing maju. Kecuali urusan imam, nah imam niku memang membutuhkan etika, yang namanya etika. Tapi kalau untuk makmum sama-sama makmum itu al-itharu fil ibadah niku makruh. Itsar itu artinya mendahulukan orang lain. Kenapa tidak kamu ambil sendiri? Wong itu adalah kepentingannya untuk akhirat. Jadi nah, masalah soft awal, soft kedua atau soft ketiga, kalau kamu di belakangnya kok kosong depannya, itu maju saja ndak usah menawarkan kepada orang lain. Kalau Anda tawarkan kepada orang lain sambil melakukan hal yang makruh, ya. Menurut makruh ya rasa nawani wong nek sampean ora kepingin pindah krono sajadah wis ning kono wis ben wong padha maju no wae. Tapi berarti ya tetap di dalam batinnya sampean al-itsar mendahulukan orang lain. Tapi nek al-itsar fi mas'alatid dunya niku bagus. Ana wektune mangan kok sampean mendahulukan monggo jenengan riyen iku bagus. Ojo diwalik. Nek mangan cukup dhisik nek urusan soft salat ngeri niku kualik ya kualik. Urusan soft salat maju dhisik. Ngarep murine imam ngoten lho. Tapi nek urusan dunia, urusan pelungguan dalam urusan dunia atau urusan ngantri makan niku al-itharu niku mustahab ya, al-itharu fi umurid dunia niku mustahab. Ngantri mangan kok sampean burine ana wong sing luwih sepuh monggo jenengan rumiyin iku top bagus ya. Aja kok walik kaidahe. Jadi nek dhisike wong liya kae makruh, aku mangan ya pokoknya aku dhisik. Wa ma tungfikuna lan ojo nginfakake sira kabeh. Iki mane manafi tapi bimakna nahi. Illa tigha awjillahi kejaba amrih napa jenenge ridhone Allah. Ai sawabahu ai sawabihi yaitu ibtigha asawabihi. Ai sawabi tegese amrih marang ganjarane Gusti Allah. La ghairihi ora ing liyane ora nyuprih liyane sawabihi min agradid dunya min agradid dunya saking pira-pira bondo dunya. Khobarun utawi lafal wa matung fikuna iku kalimat khobar. Maksudnya kalimat khobar itu aslinya maknane wa matung fikuna lan orang infakake. Kalimat khobar itu maknanya kalimat yang berupa kalimat berita. Ya, kalimat berita itu artinya bukan perintah atau bukan larangan. Bimakna nahi kelawan nganggo maknane nahi, larangan. Wa ma tunfiqu min khairi waffa ilaikum wa antum la tudlamun. Wa ma tunfiqu wa malan utai barang tunfiqu kang padha nginfakake sapa sira min khairin nyatane saking kebagusan saking mal bondo
Jadi ini menarik ya, mal itu seringkali disebut dengan khairin. Artinya khair itu bagus. Itu mengisyaratkan bahwa seharusnya harta itu harus dicari dengan cara yang khair, ditasarufkan di jalan yang khair, ya kan? Dikelola dengan cara yang khair, diberikan kepada orang yang khair. Itu sampai di bondo itu apike ya bondo sing dihasilkan dari cara yang baik, dikelola dengan baik, diteruskan, ditasarufkan kepada orang-orang baik atau dalam hal yang baik. Ojo sampai carane merkoleh wis apik, ya kan, bondone yo apik, terus disetorke utawa ditasarufke ning barang sing elek, misalnya gondukung maksiat, gondukung minum-minuman keras, niku jenenge ora khair. Ini menarik ya, Al-Quran dalam banyak ayat menyebut bondo niku dengan sebutan khair. Tentang ayat tentang wasiat niku lho, ya alladzina amanu idza jaa ahadakumul mautu in taraka khaironil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Bondo itu diperoleh dengan cara yang baik, ojo dengan korupsi, dengan apa namanya gratifikasi atau dengan cara-cara apapun yang tidak diridhoi Allah. Yuwaffa mongko iku den tuhoni apa ma ilaikum marang sira apa jazaa'u walsema wa antum utawi sira kabeh kula tudlamuna ora padha dikani ngoyo sira kabeh tungkosuna tegese ora di suda sira kabeh minhu saking khair sayan ing suwiji-wiji. Apapun yang kamu infakkan dari hartamu, sekecil atau sebesar apapun, kamu tidak akan pernah dizolimi oleh Allah, sebab balasannya pasti akan setimpal atau bahkan lebih baik. Artinya tidak perlu khawatir, dan tidak bakal keliru. Catetane Gusti Allah niku ora bakal salah. Nek pembukuane ahli akuntansi bisa keliru atau bisa dikelirak-keliruke. Tapi nek pembukuane Allah melalui malaikat raqib dan atid, itu catatannya tidak ada satupun yang kelewat, tidak ada yang terkurangi, tidak akan ada orang yang terzalimi. Pasti semuanya akan terbalas. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sebiji apa niku dzarrah, mithqala dzarrah, seberat dzarrah pun keburukan yang akan dibalas dengan keburukan, kebaikan akan dibalas dengan kebaikan. Wal jumlatani utawi jumlah loro iku takkidun naukiti lil ula marang jumlah kang pertama. Nggone ana niku wa matung fikum min khairin fali anfusikum. Terus yang jumlah kedua niku, dua yang terakhir, wa matung fikuna illa biwawadillah wa matung fikum min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tudlamun. Lil fuqara illadzina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya
yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'alunan nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim. Lil fuqara iku tetep khobaru mubtada'in mahdhufin ay as-shadaqatu ngeten. Lil fuqara'i utawi pira-pira sedekah iku tetep kedue wong-wong fakir. Khobaru mubtada'in utelafal lil fuqara iku dadi khobare mubtada' mahdhufin kang diilangake. Ai as-shadaqatu umpama dilahirake mubtada niku ai as-shadaqatu tegese utawi pira-pira sedekah iku lil fuqara. Alladzina ya wong akeh uksiru kang dikeker sapa alladzina ditahan fisabilillahi ing dalem dalane Allah. Ayahu bisu tegese dikeker sapa alladzina ay ngeten habasu ay habasu tegese kang ngeker sapa alladzina angfusahum ing pirawak dewe ne alladzina alal jihadi ing atase jihad alal jihadi ing atase jihad nazalat temurun apa ayat lil fuqara illadzina uksiru fi sabilillah fi ahli suffati ing dalem nerangake utawa mertelaake tingkae wong kang padha manggon ana serambi masjide Kanjeng Nabi. Ahlus Sufah itu, ini sering saya sebut, Ahlus Sufah itu dulu adalah para sahabat Nabi yang fakir-fakir, itu mereka yang suka nongkrong, bukan nongkrong dalam pengertian negatif ya, yang tinggalnya itu di emperan masjid. Sufatun itu emperan. Ahlus Sufah itu orang-orang yang biasa tinggal di emperan masjidnya Kanjeng Nabi, yaitu Masjid Madinah. Yang ini kata sebagian pakar, Ahlus Sufah itu adalah menjadi asal usul dari ahlut tasawuf. Sufi, ya, ahli sufi niku asale saka Ahlus Sufah. Sinten Ahlus Sufah niku ya sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sing fakir-fakir, do ora duwe kerjaan, do nganggur nggih, pokoke nek Nabi entuk rezeki ya nderek dahar teng mriku. Nek Nabi ora ya ora. Itu yang dulu saya ceritakan, Nabi pernah dapat 2 hari belum makan, malah dapat napa niku susu 1 gelas. Ahlus Sufah yang ada dipanggil semua untuk minum semuanya karena mereka juga belum pada makan. Cara saiki mungkin ya santri sing ning dalem sing napa niku sing derek kiyaine ya makan dan sebagainya, ikut apa namanya melu masak, melu iki mangane melu ning kono pisan. Iku cara dikiaskan. Nah, mereka itu Ahlus Sufah itu wahum utawi Ahlus Sufah iku arba'umi'atin wong 400 minal muhajirina saking pira-pira wong kang hijrah. Wong miskin-miskin itu gantian do turunan apa niku Ahlus Sufah. Arsodu kang nyawisake awake
ahlu sufah li ta'allumil Qur'ani krono napa niku ngaji Quran wal khuruji lan metu ma'as saraya sertane piro-piro prajurit. Jadi mereka itu kerjanya pokoknya ngaji karo Kanjeng Nabi, nek ono perang yo melu perang. Ngaji perang, ngaji perang, ngaji perang, ora kober kerja. Lah itulah orang-orang yang berhak mendapatkan sedekah ya lil fuqara illadzina usiru fisabilillah. Jadi wong-wong sabilillah nah biyen niku ya wong sing mulane saiki disebut sabilillah salah satunya ya wong sing pekerjaane mula ngaji wae ora duwe pekerjaan itu bisa digolongkan sabilillah diberi zakat. Ini biar ono sahabat-sahabat sing kerjane niku pokoke dhek napa ngaji mangsane perang yo melu perang ora ono perang yo ngaji meneh terus. Ada memang orang-orang yang memang aktivitasnya hanya seperti itu. Mereka wis kelompok sufi, kelompok zahid, orang-orang yang tidak terlibat dalam kehidupan duniawi. Mulai negara kitab Ihya niku ada cerita. Ini agar orang ini tidak saling merendahkan satu sama lain. Aja mbok kira sing sufi niku mesti luwih apik tenimbang sing napa sing kerja. Dulu ahlu sufa itu sempat komentar ketika isu-isu ya cara kene mungkin jam 8 wong weruh wong padha napa bocah nom nang kebon bawa pacul. Sing ahli sufah niku sing kerjaane ngaji wiridan mongso perang yo perang niku komentar, wah alangkah eman-emannya tuh anak muda kok ya mene lan sawah atau nang kebun, enggak kayak kita ini jam sekian ini masih di masjid, masih iktikaf, masih sholat duha. Yo kowe ora duwe napa pekerjaan. Itu dikomentari oleh Nabi, aja ngomong ngono. Iku bocah nom sing mangkat kerja boleh jadi kalau dia berangkat kerja itu siapa tahu di rumahnya dia punya orang tua yang tidak bisa kerja, tidak bisa melakukan apa-apa, lalu dia berangkat kerja dalam rangka menanggung nafkah makanan kebutuhannya orang tuanya itu, dia tetap berjalan ke sawah juga fisabilillah karena dia dalam perjalanan mencari rizki yang halal. Atau mungkin di rumahnya ada anak-anak kecil yang membutuhkan susu, membutuhkan makanan. Kalau dia berangkat kerja dalam rangka itu tidak kalah mulianya dengan orang yang hari ini sedang wiridan ning masjid. Jadi orang itu pokoknya mau jadi sufi ya boleh, ahlu sufah ya monggo, mau menjadi zahid, orang yang melepaskan diri dari hiruk pikuknya kehidupan dunia ya enggak apa-apa, tapi enggak usah merasa lebih baik daripada orang yang berkecimpung di dalam kehidupan dunia. Wong ngurusi dunia ya penting, orang sing ngurusi ya payah. Layas tatiuna kang ora padha kuwasa sapa alladzina iku maksud sing fuqara niku wau zorban ing lunga ay saparon tegese ing lunga bil ardi ing dalem bumi litijarati krono dagang wal ma'asilan pengumpo jiwa lisuglihim krono ketunggule alladzina anhu sanging safar oleh ketunggul mau sebab nopo bil jihadi krono jihad ya. Orang-orang yang memang tidak
mungkin dia bekerja, tidak mungkin dia menempuh perjalanan untuk berdagang, atau malah ora iso dagang, isone mung mulang ngaji awan bengi, sore mulang ngaji terus, niku sodakoh lebih baik diberikan kepada orang-orang seperti itu. Yahsabu hale nyonos, yahsabu hale nyono hum ing alladzina, sopo al jahilu wong kang ora ngerti, sopo al jahilu wong kang ora ngerti bihalihim kelawan tingkai alladzina, agniyaa nyongko mau agniyaa ing piro-piro wong kang sugih. Kenapa? Minat ta'afufi saking oleh ngrekso. Napa jenenge niku ngrekso saking jaluk ta'afuf niku. Orang-orang fakir tadi itu disangka oleh orang yang tidak mengetahui keadaan dia, disangka mereka itu orang-orang kaya karena mereka memang orang-orang yang tidak mau meminta. Dia punya sifat infak namanya. Infak itu artinya sikap menjaga harga diri dari meminta-minta meskipun dia butuh. Ya. Itu jenenge ifah. Orang harus punya ifah. Tidak mudah untuk napa niku jaluk-jaluk. Ya. Kalau kita punya kekuatan untuk berupaya memenuhi kebutuhan kita, berupaya dulu. Ya, kecuali memang sudah dalam keadaan darurat. Aku nak orang jaluk, orang mangan iso mati. Jaluk orang kok. Lita'afu fihim pronong ngersone alladzina anis su'ali saking jaluk. Wa tarkihi lan saking ninggal as-su'al. Ta'rifu waro sapa sira hum ing alladzina ya mukhataban he wong kang dijak ngomong. Bisimahum kelawan piro-piro tetengere alladzina, alamatihim tegese kelawan tetengere alladzina, minat tawadhu'i saking andap asor, wa atharil jahdi lan saking bekase napa niku kangelan. Lah kamu sebenarnya bisa mengenali mereka kalau mereka itu, jadi ini termasuk amil zakat, barang kudu cerdas. Ada orang yang mungkin kelihatannya itu nggak butuh, karena memang dia wirai, orang yang menjaga kehormatannya. Tapi kita kan bisa melihat tanda-tandanya bahwa dia itu orang miskin, bahwa dia itu orang dalam termasuk golongan sabilillah. Dilihat dari apa? Bekas-bekas kepayahan yang ada dalam badannya. Orang begitu itu kan mesti kelihatan penampilannya ya ketok. Wong sing sugih karo wong sing orang duwe kan iso didelok. Kudu cerdas, oh iki wong ketoke iki membutuhkan ini orang. Layas aluna ora padha nyuwun sapa alladzina anasa ing manungsa saya suci-suci. Fayal hafuna mongko padha juwet-juwet sapa alladzina. Juwet-juwet itu artinya meminta dengan yalhafun itu padha karo maknane padha karo ilhah. Ilhaf itu sama dengan ilhaf. Ilhah. Ilhafan kelawan juwet-juwet temenan. Aila su'ala tegese ora ana permintaan iku maujud lahum kudu alladzina aslan ing dalem babar pisan. Fala yaqo mongkora tumiba minum saking alladzina apa ilhafun, apa ilhafun juwet iku gampangane inget jaluk sing di bulan baleni niku juwet sedurunge di napa di ijabah niku jaluk terus niku jenenge
ilhaf atau ilhaf, juwet-juwet nyuwun sing di bulan baleni atau bulan baleni le jaluk. Wa ta ilhaf iku al ilhahu, iku al ilhah maknane padha karo ilhah, juwet-juwet. Wa ma tungfiku amalan kaya perkara tungfiku kang padha ninfakake sira ing ma min khairin saking kebagusan. Fa innallaha mongkostana Allah bi kelawan khairin utawa kelawan ma iku alimun dat kang maha wicakson, iku alimun dat kang maha mudaneni. Fa mujazin mongko iku zat kang bales alaihi ngatasé apa niku ma. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyah wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Alladzina utai wong akeh yungfikuna kang padha nginfakake sapa alladzina amwalahum ing pira-pira bondone alladzina bilaili ing dalem wektu wengi wan nahari lan ing dalem wektu awan sirron hale samar wa niatan lan hale ngedeng palahum monggo tetep kedue alladzina ajruhum utawi ganjarane alladzina inda rabbihim ana ngersane pangerane alladzina wala khaufun lan ora ana wedi ku maujud alaihim ana apa niku ing atase sinten alladzina wala hum lan ora ana alladzina iku yahzanuna padha susah sapa alladzina yahzanuna padha susah sapa alladzina. Ini penegasan kembali ya bahwa orang menginfakkan harta itu sangat dianjurkan, bahkan ditegaskan kapan saja, baik di malam hari boleh, di siang hari boleh, secara sir atau sembunyi-sembunyi boleh, secara terang-terangan juga boleh. Ya. Infak ora kudu bengi, tapi awan oleh. Ya. Bengi oleh, terus terang boleh, samar-samar atau disembunyikan boleh. Mereka tetap mendapatkan pahala dari Allah dan bahkan la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ada kisah menarik tentang ayat ini ya, karena dalam salah satu kitab itu dijelaskan sahabat itu hebatnya itu kalau ada turun ayat dia berupaya untuk pertama tentu menghafalkan, yang kedua memahami maknanya, yang ketiga para sahabat itu kalau ada ayat baru itu mesti berupaya mengamalkan. Nah, konon dalam sebuah riwayat begitu turun ayat ini, Sayyidina Ali itu langsung karena khawatir tidak bisa segera mengamalkan ayat ini, dia segera kemudian
Napa niku ketika memiliki harta, memiliki uang, dia amalkan ayat ini dengan cara apa? Bengi-bengi de infak. Esuk awan infak meneh berarti wis ngamalke alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahar. Bar niku infak ana ngarepe wong akeh sedekah. Terus apa namanya sirron infak, dia juga berinfak, tidak ada orang, tidak ada siapa-siapa yang tahu, dia bersedekah kepada orang miskin. Lalu kemudian dia juga bersedekah di hadapan banyak orang. Jadi hebatnya sahabat tuh begitu mendengar ayat seperti ini, dia segera infak di waktu malam, infak di waktu siang, infak pada saat sirron, dan infak pada saat alaniyah. Wah, luar biasa nih sahabat-sahabat nih. Makanya tidak ada generasi yang melebihi kebaikan dari generasinya sahabat. Wong kok elek-elek sahabat niku kafir ya. Sabus sahabat niku termasuk kekufuran katakan. Karena apa? Karena mereka memang makomnya itu luar biasa. Murid Kanjeng Nabi, gurune Nabi, murid wong top para sahabat. Alladzina yakuluna riba la yakumuna illa kama yakumul ladzi yatakhabbatu syaitan. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.